Vous habitiez? J'habitais à La Hutte-Souhait et je descendais toute la rue du Double Écho. Oui. Je traversais l'abbaye des Huyères et je prenais le tram à la gare de Maransart Pour aller à l'école à à l'Athénée royal de Rixensart. Voilà. Petite anecdote encore sur ce trajet? Je me souviens du tram avec les sièges en bois Ah voilà, oui, ça, et la traversée des prairies où on voyait des vaches. les vaches. C'est ça. Et Ah, c'est voilà. très bien. Merci beaucoup. De rien, je vous en prie.